Azul fell-awen, anṣuf yis-wen, wigi d aɣ-d-yettwalin anda ma llan. D rebɛa tɣemmar n ddunit. Ass-agi aql-aɣ dagi, wakken ad d-nesmekti yiwet n tgejdit n tmedyezt n tsekla n teqbaylit. Ad d-nini anṣuf i wagi d-yellan yid-neɣ dagi. Tameṭṭut-agi, ahat aṭas ur tt-nessin ara, maca d tameṭṭut tameqqrant i yelḥan aṭas ɣef tutlayt-agi tamaziɣt. Tebda tamedyazt-ines asmi tesɛa 13 n sna di leɛmer-is. Di teswiɛt-nni ur teẓri ara belli d tamedyazt, d aḍu n tmedyazt i yellan deg wallaɣ-is. Almi telḥa tedda akken di leɛmer, almi tesɛa 16 n sna di leɛmer-is i tebda tettḥulfu ayagi d-teqqar d ayen icuban ar tmedyazt. Maca xas akkenni, imi tekker-d deg udrar, d tin i ilulen deg Iɛeṭṭafen, yeqqim wayen gar-as d yiman-is. Ur d-tenni ara i lɣaci, imi tameṭṭut taqbaylit, neɣ taqcict taqbaylit s waṭas di teswiɛt-nni, ur telli ara teqqar-d iḥulfan-is i wakken medden akk ad ẓren. Teqqim akkenni almi tedda di leɛmer. Xas aṭas i tesɛa, d agerruj, am kunwi, am nekkni, nesɛa zzher aṭas imi tt-nessen, imi d asekfel ad d-nsekfel deg igerrujen i tekseb. Ama d timucuha, ama d inzan, ama d asefru. Tagi d Jeddi Myasa, imi anṣuf yis-m a Nna Myasa, mreḥba yes-m. Anṣuf imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ, nekk d yiwet i iferḥen aṭas, imi ssawḍeɣ déjà cedhaɣ-kem. Tanemmirt aṭas imi d-iger lḥerma. Tanemmirt-nwen, ur nwiɣ ara ad awḍeɣ akkaki. Azul fell-awen akken tellam daki, ur ferḥeɣ yes-wen. Amecṭuḥ neɣ tamecṭuḥt d arraw-iw, win meqqren d gma. Ɛeslama-inem. Wah, nekk ferḥeɣ yes-wen, ur nwiɣ ara ad awḍeɣ akkaki nekkini, axaṭer ɛla ḥsab akken d-nekker zik-nni, atan tezwareḍ ula mdini nekkini, tezwareḍ ula d ufa-d ad d-rnuɣ nekkini, f ayen d-nniɣ kemmini. Tameṭṭut zik meskint, asmi tella s imawlan-is, taqcict meskint ddaw usebbaḍ-nsen, asmi meqqret truḥ-d s axxam n medden, akter n wayen llan s imawlan-is i tesɛedda. Sakin tameṭṭut meskint ur terfed ara aqerruy-is. Tezga zdat tmessiwin, yiwet tmessi tayeḍ sya. Nunza akk ass-agi nessen-ikem. Lḥemdullah, ula d nekkini ferḥeɣ yes-wen, ferḥeɣ yes-wen akken tellam. Anṣuf yes-m i wagi. Ncallah ad nkemmel akka ɣezzif leɛmer, ad nkemmel ayen nessen, ad t-id-neǧǧ i yimecṭuḥen ad d-kkren. Ur ten-nettawi ara yid-neɣ. Aṭas n tagad yemmuten msakit, ur d-ǧǧint ara. Sɛant ur tessen yid-sen. Axaṭer zik, kwansit msakit, ttwaḥekment, tameṭṭut ur tezmir ara iman-is. Nexṣer igerrujen-nni, ur neẓri ara d acu i d aɣ-yenṣer. Aṭas igerrujen i nexṣer, aṭas igerrujen i ineṭlen. Ur nessen yid-sen, ttaggadent ad d-inint. Allah ɣaleb. Tura ncallah ayen nesɛa nekkni s ineggura-agi, imɣaren-agi, ad d-nini ayen nessen. Ad t-id-nini ineggura-agi. S teɣzi n leɛmer. Ma ḥefḍen, ad aɣ ḥefḍen, ncallah. Ad aɣ ur sen-yettruḥ ara. Ncallah. Akken nella, ad sen-nefk ayen nesɛa deg uqerray-nneɣ. Nekk ayen yellan dagi, ad sen-t-fkeɣ. Ur ten-ttɣulluɣ ara. Ur ẓriɣ ara s wacu ad d-tebduḍ i wagi d aɣ-d-yettwalin akka, ma txad, awa d tamacahut tamezwarut, imi nekk Nna Myasa timucuha. Akken yehwa, nekkini tura ad xedmeɣ qbel tajmilt i wid yerɣan aseggas-agi. Aṭas i texdem tmes, mmuten yergazen, mmuten yilmeẓyen, mmuten teqcicin, mmuten llufan di dduḥ, mmuten tsita, mmuten tzizwa, mmuten yifrax. Kulci yeḍra di, kulci yeḍra. Kulci ayen yezgel. Wellah, ar akken ad ten-waliɣ ad ttruɣ. Tislit i wata, tella kra yemma, lḥemdullah. Lḥemdullah, mi d-gwar wayen d-gwar, ad yerḥem Rebbi. Ad yerḥem Rebbi. Mi akken i kent mecṭuḥ, ɣer-s mmi-s, xaṭer-is tɛedda cehrayen. Lḥemdullah. Ad ttruɣ, nniɣ-as i tagad msakit, ur ten-nwala ara ffɣen f iḍarren-nsen, uɣalen-d ulac-iten. Tura ad d-awiɣ asefk d amezwaru, ad d-awiɣ sin. Nniɣ-as, nnaɣ a Rebbi ayen. Rɣant akk tudrin, qqlent d iɣiɣden. Mmuten yergazen n tlawin, mmuten ilufanen. Rɣant tzizwa, mmutent tsita, hudden yexxamen, mmuten-aɣ warrac, wagad tissemsen, jerḥent tsiswa, wwan wulawen, agad i d-yeggran la ttmeǧǧiden. Ha-t-iten akk di sbiṭarat, ulac wi tezgel tiyita, lerwaḥ yakk tegla yis-sen. Xedmen zzur d lbaṭel, acḥal n ddnub i bubben. Snulfuyen-aɣ-d amulli, ttawin-aɣ-d ijeǧǧigen. Fell-aɣ kul seggas akka, d Rebbi ara ɣ-iqilen. Fell-aɣ kul seggas akka, d Rebbi ara ɣ-iqilen. Serɣem, yeɛfu-yakent. Serɣem ttjur d iḥerqan, ula d leḍyur ddan. Ay agad ur nugad Rebbi. Idurar n Ǧerǧer yakk kfan. Ur tufiḍ d acu i d-yeggran, kulci yuɣal d asuki. Di tudrin yeɣli leḥzen, wwan yemdanen, lmal deg duynan yeɣli. A win yeṭṭfen igenwan, s lɛun-ik ḍegger-aɣ-d aman, tecɛel tmes tugi ad texsi. A win yeṭṭfen igenwan, s lɛun-ik ceggeɛ-aɣ-d aman, tecɛel tmes tugi ad texsi. Ḥeznen idurar ceqqeqen, mi akken i ten-sserɣen, deg-sen ur d-yeggri wara. Ilmeẓyen merra mmuten, nga-tt s yis-sen, ǧǧan-aɣ tejreḥ tasa. S upuklan i d asen-ɣzan, deg yiwwas i ten-qlan, di tudrin tewwet rriba. Ay agellid ṛḥem-iten, deg Rebbi-nnek ḥerz-iten, semmi-yasen ccuhada. Ya Rebbi d aɣ-d-ixelqen, ḥami-yaɣ deg yimcumen, annect ur s-nezmir ara. Ya Rebbi d aɣ-d-ixelqen, ḥami-yaɣ deg yimcumen, annect ur s-nezmir ara. Ad iṣebber Rebbi tezwiǧa. Aḥna ṛḥem Rebbi. Wellah ma walaɣ ttruɣ, wellah. Yella win ttnadaɣ. Ma walaɣ-tent yemmatin-nsen di xemsin Rebbi wadda. Ad yili Rebbi yid-sen. Ruḥent ḥuman-aɣ, ḥuman-aɣ, ḥuman-aɣ s yineggura, nefka-d ṛṛwaḥ-nsen. Kulci d lmektub, d lajel i d-yewwet. Lajel. Lajel i d-yewwet. Akka. Kulci d lmektub. Acu ara d-ternuḍ ihi? Ayen i m-yehwan. Ẓer belli nekk ḥemmleɣ-k. Bɣiɣ ad kem-id-découvrir ur deg ur nessin ara, nekk ẓriɣ akka d acu ara k-geɣ. Ad d-rnuɣ wayeḍ fikir. Ass-agi d ass-im, ayen tebɣiḍ ad d-tiniḍ, acḥal i tebɛed, acḥal d ass-agi. Nniɣ-as. Ttrunt ttjur d leḥjur, la ttrunt jerḥent d idammen. Tettru lqaɛa d igenwan, ttrun lebḥur d isaffen. Nḥulfa i yigenni yezlez ɣef tedyant i d aɣ-yuɣen. Ad aɣ-kkaten s tuffra, ur d-nenni ara tadyant-a wa tt-ifehmen. Taki, taki, tiyita n uɛdaw, akit widak. Taki, tiyita n uɛdaw, akit widak. Yeɛfu Rebbi. Yeɛfu, yeɛfu. Tura ad d-rnuɣ yiwen, temɛict n zik akked tura. Bɣiɣ ad nɛeddi. Temɛict n zik akked tura. Ad nɛeddi. Ur kkat ara deg yir mazal, ur kkat ara deg teqcicin, sɛiɣ yessi n tura, sɛiɣ arraw n tura. Nniɣ-as. Ɛeggeḍ ciṭṭaḥ akken. Bismillah ad nebdu asefru. Ncallah ad yelhu. Ur yesɛi ara ayen ixeṣren. Anda llan yixxamen-nni, wid yebnan s yeẓra d wakalen? Anda llan yixxamen-nni iseqfen s isulas d iqermuden? Anda llan lekwan-nni yettaččaren d izeɣran d yesɣaren? Lkanun daxel-is d rric, ɣer-s i ttɛawazen deg wexxam, timucuha i ɣ-d-qqaren. Anda llan iǧuynan-nni yesrugmuten yezgaren? Anda llant tsita-nni ɣer d-iččarčaren iḥellaben? Anda llan ikufan-nni iɛemren akked nneɛma d timẓin akked yirden? Anda llan ideknan-nni d yimdaren n yisgula d zzit yakk iččaččaren? Anda llant tsegwa-nni iseṭṭen tixellalen? Anda llant trigliwin? Anda llan ifeggagen? Anda yella uyaẓiḍ? Anda llan ijebbaden? Anda tella tgersa akked lmiɛun, widak-nni s-ikerrzen? Anda telliḍ ay anzel, win s-ittḥeṛṛiben izgaren? Anda yella uɣanim s-ikestun d nitni? Anda llant tjemmuɛa i yettɣaman yergazen? Anda llant tliwa-nni i yettagment lxalat s tqendyar imaziɣen? Anda tella lxawa-nni yettilin gar watmaten? Anda llan leswaq-nni n lxeḍra d iṛemwan? Anda llan ikesman-nni yettnuzun d isemmaṛen? D iseɛlaqen. Anda tella iḍellaɛen-nni yettwaxedmen s ṛṛafya deg tt-id-qeṭṭun yimsuqen? Tura nuɣal lxeḍra tenza s kilu, di tcullaḍ i tt-ngezzem. Nelsa aserwal bu tfawtin, am yergazen am tilawin, nettu yakk leɛwayed-nneɣ, nebɣa ad nuɣal d iṛumyen. Yeɛfu Rebbi. Yeɛfu Rebbi. Teɣzi leɛmer-im. D asaki. Ncallah. Ncallah. D asaki. Bien sûr. Ass-agi d ass-nneɣ, ass-agi d ass-nneɣ. Nekkni i yesɛan zzheṛ. Imi tt-id-newwi. Nniɣ-as d nekkini d tameṭṭut yettwaḥeqren acḥal aya. D nekkini d tameṭṭut tɛefsen-iyi am lqaɛa. D nekkini d tameṭṭut awal ur d-yettali ara. D nekkini d tameṭṭut imi yerran tabarda. D nekkini d tameṭṭut nehṛen-iyi am zzayla. D nekkini d tameṭṭut n bab ur ḥeddreɣ ara. D nekkini d tameṭṭut d-iṛebban ayt mira. Allah ibarek. D nekkini d tameṭṭut, tin yessadren Tamazɣa. D nekkini d tameṭṭut, lbaṭel ur t-qebbleɣ ara. D nekkini d tameṭṭut, i uzaglu ur kennuɣ ara. D nekkini d tameṭṭut, mi qqaren Lalla Faḍma. D nekkini d tameṭṭut-nni yecban Dihya. D nekkini d tameṭṭut, mennif ibedd di ṣṣeḥḥa. Nniɣ-as ur ntett zik-nni, d at nnif yakk d lḥerma. Yak cerwen tidi yerɣan, nitni d dderya n Tmazɣa. Ɛettben, fersen, ẓẓan, leqmen, ǧǧan-aɣ-d yal d lɣella. Ččan irden n temẓin, yefka-yasen Rebbi lqewwa. Yesɣezf-asen di leɛmer, ttɛeddin 100 sna. Ma d nekkni nɛac s waḍu. S ukaskruṭ n lpizza, d weɣrum iplastifyen di lkaɣeḍ la yettnuzu di tḥuna. Allah, Allah ay aḥnin, la ttrun fell-aɣ si ddaw tmedlin, imi nbedd ismawen i lwaldin nerra-ten d papa d mama. Allah, Allah ay aḥnin, la ttrun fell-aɣ si ddaw tmedlin, mi nbedd ismawen i lwaldin nerra-ten d papa d mama. S teɣzi leɛmer-im, ncallah. Nerra-ten d papa d mama. Ttmenniɣ ad d-yectleɣ. Bla ma bdan papa, ma papa d mama. Uxxam. Yemma baba, kif neqqar. Yemma baba d win isemma. Baɛdin waki papa, baɛdin waki papa, baɛdin mama. Ad s-d-yini papa, ad s-d-yini mama, mectituḥ. D baba d yemma-nni i d ayla-nneɣ. Nutni nnan nekkni ɣer Dda Meɛṭub, Allah yerḥem. Ini-as yemma. Ini-as yeẓra amek ma ad d-iniɣ yemma, ini-as amek i ttemyagaren. Yemma, weltma. Nniɣ akka. Tiziri, yemma d nna Rebbi, ma yenka laṣel zman. Kulci, kulci, kulci ɣer laṣel. Xedm ara akka. Kulci, kulci ɣer laṣel. Nesɛa les principes, wacu i ten-yesɛan. Laṣel. Nɛam, melmi tebdiḍ tamedyazt? Acu iseggasen i tebdiḍ tamedyazt? Yessawḍen iwakken ad taruḍ? Sliman aṭas i ḍeggreɣ, sɛiɣ 13 n sna. Ula ma yella wi d-yennan wa ad xelṭeɣ. Imir kan ad xelṭeɣ. Zeɛma tenna-yam-id d acu i kem-yeǧǧan, i kem-yessawḍen alammi txeddmeḍ tamedyazt-agi? D acu zeɛma i kem-yeǧǧan? D urfan, d lemḥani, d widak, sɛiɣ, sɛiɣ. D yemma. Qrib n tura, qrib n tura, umbeɛd i d-iɛeddan, nɛedda-d di tnuḍin, nɛedda-d di wussan, nɛedda-d di lǧiran, nɛedda-d, surtout ma tettwakerheḍ, Fahim. Mazal yal ass-a. Ur zmiren ara, Allah ibarek. D tabergazt, d tabergazt si zik. Hedṛen Tiziri, wanda tikwal-nni diɣen kemm ad s-tergweḍ i tmedyazt, nettat ad kem-teṭṭafar. Ur tettfiq ara, ad tafeḍ iman-im ahat d tamedyazt. Ma ẓriɣ waḥed. Tura kemm ay ẓriɣ wala yiwen di lḥaǧa tqerḥ-ikem, imi ur qqareɣ acemma. Nɛemmed-aɣ d yiwet, ssneɣ-tt, nekcem nekkid cwiṭ aḥlakul, qqimeɣ cehṛayen, testaxer-iyi-d yemma imir-nni, taqcict ur teqqar ara, ma kecmeɣ cwiṭ lakul zeɛma. Sidi, iruḥ ad d-nḍer nesɛa akka d-refdeɣ taqerrut-is, di yemma. Atan Rebbi yerfed-ikem, yerfed-ikem. Rebbi yerfed-ikem. Mlaleɣ-tt-id, ssneɣ-tt. Nettat imawlan-is, bɣiɣ aqcic ad taɣ, ugin imawlan-is. Imir-nni ugin. Wellah, tamrabeḍt am nekk akka, tamrabeḍt am nekk, ad nzil Leqbayel, ad taɣ ara Aqbayli. Ḥram, mačči d ḥram. Ad yeɣra wala Rebbi, nekk mačči d ḥram. Nekk ḥram arumi. Akli ad taɣ teqcict taqbaylit. Xaṭer yettṣalla, yettuẓum. Win yuẓamen akk ddin islam. Mliɣ-tt-id, ṣaḥ ɣer ṭṭbib, mliɣ-tt-id, mbaɛid nekk s aɛqli, nekk zeɛma ɛeqleɣ-tt. Teḥka-yi, nekk argaz bɣiɣ ugin imawlan-iw ad yi-t-fken, yak teẓriḍ, nniɣ-ak asmi yefkan i win bɣan, nitni ugiɣ, nniɣ-ak xemsa udem, ttruɣ, ttmeǧǧideɣ kullec. Ruḥ-iyi-d. Sawleɣ-as, nniɣ-as ma ulac aɣilif. Ḥku-yi-d taqsiṭ. Nniɣ-as amek, yefkan-iyi wergaz ur d-yehwa ara, ur d-yehwa, kksen-iyi-t. Nniɣ-as ad fell-as asefru. Nniɣ-ak yewwi ɣer ṭṭbib, nniɣ-ak rẓeɣ, Ixelleḍ sya armi d tifednanin. Tenna-k yewwi-d ttɛelliq akk uḍar-iw. Tenna-k aɛekkaz-nni, yeqqar ḥu, ḥu, ḥu. Ḥku-yi-d akk akken yella lḥal. Teḥka-yi-d, nniɣ-as am nniɣ-as tura meɛna ma d as-is lmut tecliɛ aḍar-iw. Tenna-k dayen, nekk ǧǧiɣ yeqqim deg warraw-iw. Win i s-d-iqelben. Tenna-k argaz i yi-d-ixedmen akken, lmut ma mmuteɣ ur yi-teqliɛ ara. Nniɣ-as teḥka-yi-d akk akken yella lḥal, nekk ur aɛekkaz ad sḥitileɣ. I yeqqar ḥu, ḥu, nniɣ-as eǧǧ ad ruḥeɣ s axxam, ad qqimeɣ ɣur-k ur sɛiɣ ara imawlan. Nniɣ-as ma ula, nniɣ-as ini-t-id akken tt-ssneɣ. Yumayen n wussan, sawleɣ-as. Dinna ur nesɛi ara meskint ula d apurṭabl. Waki kan akkaki. Nniɣ-as mennaɣ asaru-yaki. Nniɣ-as i duktur armi d lariḍ, taɣma-w d ayazi, setḥaɣ wala ad d-mlileɣ. Nekk setḥaɣ ad mlileɣ medden, ad xedmeɣ akka. Nniɣ-as i duktur armi d lariḍ, taɣma-w d ayazi, setḥaɣ wala ad d-mlileɣ. Wwiɣ-d aɛekkaz yid-i, ssiḥ yenɣa-yi, fell-as la d-sḥitileɣ. Leplaṭ i uḍar-iw yezzi, ẓẓay am yisni, ur zmireɣ ad nqiqleɣ. Mesyu yezwar-d zdat-i, ur yugad Rebbi, yak mačči d baba tɣiḍeɣ. Si zik-iw yessufel-iyi, mačči armi d ass-agi. Di ṣṣura-w la ssewḥaceɣ. Ɣdaren-iyi imawlan-iw, sexsin tafat-iw, ugin-iyi ad xtireɣ. Qebleɣ ayen i d asen-yehwan, ččiɣ ayen bɣan, xellṣeɣ ayen ur xdimeɣ. Qebleɣ ayen i d asen-yehwan. Ggaɣ-as, nniɣ-as, tenna-k tettru, tettru, tettru. Xellṣeɣ ayen ur xdimeɣ, mmuten. Txelleṣ, txelleṣ. Nettat ad yeqqimen ɣur-s. Tura ma akka d-tenniḍ kemmini, ma wala kan teḥkiḍ yiwet n lḥaǧa tura kemmleɣ, mačči ma ad t-id-iniɣ. Ad iruḥ akk d-tsuq kmak. Sent tgiḍ-iyi-d akka. Ad taweḍ imir n bukan. Ad yuɣal. Ad yuɣal. Ad d-ntekka a yemma, s yaɣ kan yaɣ i ulɣem ketb-iyi-t. Ma s nniɣ-as semḥ-am, semḥ-am, wudem Ṛebbi. Nniɣ-as wudfeɣ-as Ṛebbi yemma sɣir ari, ya ketb-iyi-t. Aḍar-id waki s targit di lexla. Nniɣ-as ya, ya mectitu. Nniɣ-as ya, Wellah ar s targit. Wellah ar s targit. Ass-a tilifun, ad taruǧ s ɣer tilifun. Tura, zik mačči akka, tura. Sɛiɣ zik, zik-nni kul wergaz ɣer di Fransa. Txedmeḍ akka, ttrejistriɣ. Ma cucufeɣ walu ttrejistriɣ, sɛiɣ frigidaire, ad ttrejistriɣ, mi sriɣ ɣecṭa, mi d-iɣli kan, giɣ takasiṭ. Arẓan-iyi ttwaliḍ ma ttṛebbiɣ, ɛni ttṛebbiɣ. Send akk iḍarmen, tɛedda 30 isefra i iruḥen. Yerna kkaten. Tufiḍ-d uguren, ma ur d-tufiḍ ara? Est-ce que tufiḍ-d uguren, yeɛni, deg wannar-agi n tmedyazt, akken tettwaliḍ tameṭṭut taqbaylit, axaṭer ulac tameṭṭut taqbaylit ur nesɛi ara uguren. Uguren, iɣeblan, neɣ meḥsub win ara am yini ur nxeddem ara annect-agi, neɣ am kem-iḥerrem deg wannect-agi, am yini. Iḥerrem-iyi wergaz-nni uɣur, yettagad atmaten-is, ad as-xedmen akka-agi. Argaz yettagad ad as-xedmen akka watmaten-is. Tura liberté d arraw-iw i t-yefkan. Ini-ak am xedmen akka i ihedṛen, ini-ak kima d ifurguten. Ini-as, ini yemma ur tettɣama ara tilawin ad tehder ɣef tila. Yemma ur tesɛi ara nnamima, yemma truḥ ɣer tilivizyu, tɛedda, akken d-ɛedda tilawin ad twali. Allah ibarek. Yemma-s tagerruj, ad yerfed kan aqerru. Nekkini, baba-s n baba yessefru. Baba-s n yemma yessefru. Sɛiɣ xali, fell-as yeɛfu Rebbi, ɛaqel slan-as netta di ṛṛadyu. Yenna-yas, nnan-as di ṛṛadyu, ur neẓri wi t-ilan usefru-yagi, ur neẓri wi t-ilan. Nniɣ-as lukan tin ay ketbeɣ ɣer ṛṛadyu, nniɣ-as d xali. Ahat teslam-as. Asmi yella di la, d ay cfiɣ, meqqer usefru-nni. Yenna-yas aql-iyi deg lɛesker, taxbizt-iw tegzem s lmus. Ini-as lukan ɣur yemma i lliɣ, as-iniɣ rnu-yi drus. Imi tessers lɛesker, taɣenṭaṭ tzemmeḍ ay agus. Yiwen xali yebɣa ad yezweǧ, yugi-as baba-s ad yeɛqel tinna. Ay yelli wali yebɣa ad tezweǧ ara, tufa tezweǧ ara, ad truḥ win tebɣa. Allah ibarek. Teddiḍ s lmektub i teɛdel. Win d-iruḥen kan yexdeɛ kan, ad teqqim ad tettnaɣ. Tenna-as d-iruḥ win yebɣan. Tura, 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 awal-im ẓid am tamemt. Ad d-tawi tamacahut, ṣṣiḍa ma ad d-tawi tamacahut. Tettawi yemma timucuha. Teẓriḍ belli ma ad d-tawi tamacahut, am wakken i d yemma-m i tella. Nekk tesɛa yiwen la façon i d-teqqar tagi. Tenna-k a yemma timucuha, mačči yemma meqqret i tmucuha, mačči Awi-d ayen mi tzemreḍ-is. Tenna-k Buzerman ɣ d-tewwiḍ zzman di la scène, di la maison de la culture. Kra Buzerman. Amek? Win azerman yesɛan yelli-s. Tinna d-tawiḍ ass-agi ass-n d lɣaci. Teɛjeb-ik dinna? Ma teɛjeb-ik. Mačči teɛjeb-ik, ma kan ad d-tini teɛjeb-ik. Xaṭer ɣur-s mi tessneḍ s lɣaci. Mecṭuḥen. Iḥennec-ikem, ibenc-ikem, teẓriḍ belli. Macahu. Zik qqaren tamsut zik ur tesɛiḍ ara tamacahut deg uzal, bac ad teffeɣ lecɣal. Ilaq ad txedmeḍ ccɣel. Deg yiḍ, xaṭer deg yiḍ ulac ccɣel. Ad truḥeḍ ad teṭṭseḍ, ad tawiḍ tamacahut. Wacu ad tselbeḍ deg uzal? Ḥercen, s tiḥerci. S tiḥerci i selken ddunit-nsen. Maca. Ɣef yiwen, tura ad tt-id-bduɣ xaṭer tettu-tt. Snat i yellan deg wataki. Wali mi tecfiḍ. Ilaq ad d-bduɣ akken ilaq. Temcabi. Macahu. Ɣef yiwen yesɛa yelli-s. Yesɛa yelli-s, iḥemmel-itt d leɛmer-is. Ḥaca tin i yesɛa. Yas-d yewwi-d tasekkurt. Ṣafi, abeṛṛa. Tezzizer yemma-s, grent aẓeṭṭa. Tenna weḥd-s, tamtaki. Grent aẓeṭṭa. Ad tezzizer teqcict. Ad tezzizer. Tessneḍ acu d izizzer? Zizzer. Ɛyiɣ zizzer-as lxir i yemma. Bibi, ma kila tezzizer, ɛyiɣ zizzer-as lxir. Ad teṭṭfeḍ takurt. La tezzizer aẓeṭṭa. Tegrareb-as tkurt. Tewwi-d yemma-s. Tegrareb-as tkurt, takurt tettazzal, taqcict tettazzal, takurt tettazzal, taqcict tettazzal, takurt tettazzal, taqcict tettazzal, arma tger di lɣar n uzrem. Tebɛ-itt. Ma tekcem-tt kan ur tt-id-ɛeddi. Axxam-nni d azrem i t-izedɣen. Teffer. Teffer. Tekcem deg uzrem, yesfuḥ. Yella wid ikecmen s axxam. Yella d acu, yella d acu, yettali f leḥyuḍ, yettali, yejbed-d taqcict meskint. Iruḥ yenna-as, ɛahdeɣ-k, a lxelq i k-id-ikecmen s lɣar-iw, ini-yi-d kan d acu-k, ɛahdeɣ-k. Ur k-ččiɣ, ur k-ṛebbaɣ, ur k-qiseɣ, ur tfuḍ acu ara xedmeɣ. Inuda, inuda, yejbed-itt-id meskint d llufan tga akka ɣer lḥiḍ. Yejbed-itt-id. A yelli d acu kan, ma neṭqen lḥayawan, neṭqen kullec. Tenna-yas zizzireɣ aẓeṭṭa, tegra-yi-d tkurt, ugadeɣ yemma. Tegra-yi-d tkurt, iṛebba-tt. Ur teqqim ur sɛiɣ ara dderya, ur sɛiɣ ara, iṛebba-tt, isfeɛl-itt, anda rrbeḥ ifka-yas-t. Taqcict tuɣ, win i d-iniɣ. Asmi meqqret akka tmen, ad d-teffeɣ meskint ɣer berra, ad tesseḥmi iṭij, ad temceḍ dinna neɣ ad teqqim. Yella sselṭan dinna, yenna-as amecṭuḥ ur yezwiǧ ara, sebɛa warraw-is, yiwen ur yezwiǧ ara d amecṭuḥ. Yesɛa tagmert, ad tt-id-ssufɣen ɣer dinna. Ad teks tameddit, ad tuɣal s axxam. Tagmert tuɣal annect n leɛǧeb. Ad tt-id-muqel, tuɣal ad tt-id-muqel ɣer dinna teqcict-nni, ad mɛeḍḍel akka ɣur-s, nni-as iḥennec-ikem, ibenc-ikem, baba-m d azrem yiwwas, yečč-ikem. Taqcict meskint tettensam, tettensam. Ad d-tuɣal ɣur-s azekka-nni, nni-as iḥennec-ikem, ibenc-ikem, baba-m d azrem yiwwas, yečč-ikem. Yiwwas-nni yesɛa yelli, ur d-tettruḥu ɣur-m, telluẓeḍ, txuṣṣ, d acu i kem-yuɣen? Tenna-as ala a baba. Tenna-as ttruḥu-d ɣur-i tagmert, teqqar-iyi-d iḥennec-ikem, ibenc-ikem, baba-m d azrem yiwwas, yečč-ikem. Yenna-yas mi d am-d-tenna akka, yenna-yas i ṣṣeḥḥa, i telhelha, i tmeɣra ma temmezleḍ. Taqcict mi d as-d-tenna akka, ad d-tini nettat, yenna-as i ṣṣeḥḥa, i telhelha, i tmeɣra ma temmezleḍ. Tagmert-nni tuɣal am teqcict-nni temmzel. Yenna-yas sselṭan tagmert-agi i lɛesker-is, yenna-yas a tarwa, yenna-yas ilaq ad tɛassem tagmert-agi. D win tt-ikkaten di lexla, ma yella kra s-tečča, yenna-yas ḍaɛ, mačči d tagmert. Yetbeɛ-it-id mmi-s-nni, yenna-as a baba, ur tt-ttɛassa, lemzeyya ur tt-ttɛassa, yenna-as nekk ad tt-ɛasseɣ. Itbeɛ tarbaɛt-is, yeqqim-as-d mebɛid. Truḥ-d ɣer tinna, tenna-yas: "Iḥemc-ikem, ihmec-ikem, ula d iẓri-nni-as iwec-ikem." Tenna-yas: "I ṣṣeḥḥa, i telhelha, di tmeɣra ur tennezleḍ." Iruḥ s axxam, ɛni, yenna-yas: "Teqcict da, yessi-s, anda yessi-s, tt-yuɣen?" Tenna-yas: "Tagi d teqcict-nni, kcem-as ɣer dagi." Yeqqim acu yeqqim, yenna-yas: "Ad zewǧeɣ." Tenna: "Anida? Ad teɣḍeḍ-iyi-d zzwaǧ kan akka?" Yenna-yas: "Yelli-s n uzrem." Yenna-yas: "Ɛni azrem yesɛa yelli-s?" Yenna-yas: "Nniɣ-ak ad aɣeɣ yelli-s n uzrem, hder fukk-d. Yelli-s n uzrem, yelli-s n uzrem kan yaɣeɣ." Iruḥ yessuter-itt. Iruḥ yessuter-as-tt, yefka-yas-tt. Yenna-yas: "Ẓer acu ad am-iniɣ, ad teffɣeḍ, d tisegrit-iw ur tt-teǧǧaǧǧaḍ ara da. Kullec ad t-tawiḍ." Taqcict meskint truḥ teddu d tislit, tuɣal-d netta yecreḍ-d tɣawsiwin. Uzrem-nni acu yettawi tacemma. Ayeddid parsen, ḥacakum, d idammen i uzrem. Yewwi-as-tt-in ayeddid. Taqcict meskint tettu timceḍt, acu tettecqeḍ, tettu timceḍt, tettu lemri n tewwara, tuɣal-d. Tufa-t-id akken yessen taqerrut daxel ayeddid, tijɣem. Qqimen fell-as. Acimi nniɣ? Taqcict truḥ, yexdem-as tuḥsift tameqqraḥat. Yeǧǧa-d Saɛd yiwen n uqcic d amenzu. Yekkes-as tameṭṭaṭ-is, iḥukk-as idammen uqenfuc-is, yewwi-t. Terna-d wis sin, yekkes-as tameẓẓuɣt-is, yessames-as idammen i yemma-s. Ma d-kkren ṣṣbeḥ ad wexxar, tečča yelli-s n uzrem, tečča mmi-s, yelli-s n uzrem, tečča mmi-s, yelli-s n uzrem, tečča mmi-s. Wis tlata, yekkes-as tifdent tameqqrant. Yewwi-as idammen ɣer dagi, yewwi-t. Yerna-as tifdent-is, yewwi-t. Yelli-s n uzrem tečča mmi-s, yelli-s n uzrem tečča mmi-s, wwin-tt ad d-aynin, wwin-tt sselṭan ad d-aynin. Tekkes meskint deg uceqquf, teqqar ḥacakum, s aqejjim, tekkes deg uceqquf, tekkes deg uceqquf. Taqcict meskint ur tečči ara. Armi d asmi d meqqrit, meqqrit. Yekker yezweǧ baba-tsen. Ifṣel-d akk sut uxxam, kul s-d-yewwi, s akk s-icerḍen, iruḥ ɣur-s. Yenna-as: "A baba, ɣas akka ihi ad d-ffɣeɣ." Yenna-as: "Iruḥ ɣur-s." Yenna-as: "Malika, tura ad tt-id-aɣeɣ, ad zewǧeɣ, xedmeɣ tameɣra, ad d-aɣeɣ." Yenna-as: "Acerḍeɣ fell-ak kul ḥaǧa." D acu-tt? Yenna-as: "Awi-yi-d adɣaɣ n leḥjer n ṣṣber." Yenna-as: "Awi-yi-d adɣaɣ n leḥjer n ṣṣber." Ad tenɣ iman-is. Yewwi-as-d adɣaɣ n leḥjer n ṣṣber. Azrem yessen-as winna ad izweǧ. Yesṭel-asen-d i warraw-is, yessusef-asen-d, yeɛzel-d, yexdem-asen tibernas, ad yeqqim-as di taɛrict. Nettat meskint gar winna ɣer lkanun, nesɛa kan tiziri, tesɛa taɛemṭi, ḥaṣil lkanun deg yiḍ-agi. Nasa lqama ḥaṣil lkanun. Isers-as, yefka-yas winna tekrit ɣer lkanun. Ad yettkuffur, tettawi-as tamacahut, amek s-yefka i uzrem, amek i s-tegrareb tkurt, amek tugad yemma-s, amek akk i iɛeddan fell-as akk. Mkul awal, tenna-yas: "Ay adɣaɣ n leḥjer n ṣṣber, ma teṣber ula neṣber, i yeḍran d aṭu yeḥḍer, winna ad yettkuffut." Ad d-teḥku akken i d-ḥekkuɣ merra, tenna-yas: "Ay adɣaɣ n leḥjer n ṣṣber, ma teṣber imi neṣber, i yeḍran d aṭu yeḥḍer." Winna yettkuffut, armi d-yerfed akk, winna d ajenwi, daxel lkanun, ikcem-d, yenna-as fell-as Rebbi. Argaz-is isell-as-d, ad yesmeḥsis. Yenna-as: "Ur ččiɣ ara, ur ččiɣ ara, mačči nekk i ten-yeččan." Argaz-is yeṭṭef ajenwi-nni, lkanun, winna iṣubb-d di taɛrict, qqaren azrem am lkeffar, azrem d axer. Iṣubb-d, yewwi-d arrac di taɛrict, yenna-as: "Rnan-as sselṭan warraw-ik." Yenna-as: "Nniɣ-as ɣur-m ad tuɣaleḍ s axxam, truḥ tḥeccem-iyi. Yella waya, yella wakka i k-d-tenna kan, ma ur teḍri tmacahut-agi. Rnan tura warraw-ik, tebṭel tmeɣra-nni, iḍebbalen uɣalen f arraw-is xedmen di tlata yid-sen, tameṭṭut tuɣal-d s axxam s arraw-is akked wergaz-is, tamacahut n lwad lwad, teḥka-tt-id i warraw n leǧwad, uccen ad aɣ-d-Rebbi, ad aɣ-yeɛfu Rebbi." Azul fell-awen. Nekk si Nariman Ḥaruc, Ǧawna, Tizi Uzzu. Donc, ass-agi ad ḥeḍreɣ yid-wen tajmilt i Nna Maysa, tamedyazt tameqqrant, s teɣzi n leɛmer-is, ass-nni afud igerrzen deg umecwar-inem n lfen. Ihi, ass-a, wwiɣ-d yiwen n usefru ara yilin d tajmilt i Nna Maysa, ncallah ad yili di lxaṭer-nwen. 76 d iseggasen, Ass-a tewweḍ-d yesferḥen, s lferḥ tajmilt ad as-tuɣal. Deg yimru-s wehmen medden, tettaru s lmeɛna lqayen, d arraz meqqren ay tuklal. Tebda tira si temẓi, tira-s yal ass tfetti, teǧǧa-tt-id i widak nniḍen. S tferka-s tuɣ tanumi, d nettat kan i tettwali, ɣur-s ulac win ɛzizen. Ass-a tewweḍ-d nnuba-s, tajmilt s leqder tuɣal-as, am nettat am yinaẓuren. Ayen tesqerdec tḥuss-as. Ass-a teḥfeḍ-it tarwa-s, nessaram-as leɛmer ɣezzifen. Tanemmirt. Lḥemdullah ɛla slama-inem a Nna Maysa. Ferḥeɣ imi telliḍ kemmini am d-rran tajmilt, ferḥeɣ imi d-usiɣ ɣer ɣur-m. Ncallah teɣzi leɛmer-im. Kem-iḥrez Rebbi, iḥrez-am ncallah arraw-im. Allah yesselmek, iḥrez-ikem ula d kemm. Bon, d-awiɣ-ten akken ṛṛay-iw i tt-ixedmen. Ula d tagi d lmeḥna. Aywa, d ṛṛay-iw i tt-ixedmen. Ula d tagi d lmeḥna. Ma txedmeḍ amek ma bla imsib, bien sûr. D ṛṛay-iw. Aywa, d ṛṛay-iw. Ṣaḥit. D ṛṛay-iw i tt-ixedmen, d ṛṛay-iw. Mačči d nekk, mačči d medden, d ṛṛay-iw. D ṛṛay-iw i tt-ixedmen, d ṛṛay-iw. Mačči d nekk, mačči d medden, d ṛṛay-iw. Asmi i d-yusa zzheṛ-iw, nekk yufa-yi di lexla. Lxalat megrent irden, nekk la megreɣ taẓudla. Yessetma d wagi d zzheṛ, yerna-yas ṛṛay yexla. D ṛṛay-iw i tt-ixedmen, d ṛṛay-iw. Mačči d nekk, mačči d medden, d ṛṛay-iw. Asmi i d-yusa zzheṛ-iw, nekk yufa-yi di tegzirt. Lxalat megrent irden, nekk la megreɣ tamezzit. Yessetma d wagi d zzheṛ i yuran ɣef temzirt. D ṛṛay-iw i tt-ixedmen, d ṛṛay-iw. Mačči d nekk, mačči d medden, d ṛṛay-iw. D ṛṛay-iw i tt-ixedmen, d ṛṛay-iw. Mačči d nekk, mačči d medden, d ṛṛay-iw. Fren lḥebib ires, d nnur-ik Muḥemmed, ay ɣleb iṭij meɣres. Yawm lḥisab d ccafaɛ, ɣer lǧent aɣ-yawi yid-s. Yawm lḥisab d ccafaɛ, ɣer lǧent aɣ-yawi yid-s. Ad ṣelliɣ fell-ak a Rebbi, salad n iḥebbayen n lluz. D nnur-ik Muḥemmed, ay iḥemmel-ik Rebbi ameɛzuz. Win ara icehden yes-k, fiḥel ma yekseb leknuz. Win ara icehden yes-k, fiḥel ma yekseb leknuz. Ṣellit ɣef nnbi a lmumnin, yatma Rasul aḥnin, yefka-yas Rebbi lmeɛna. Fell-ak i yenzel Leqran, la yettṛeccid di lumma. Tagnit tegguma lḥisab, dinna ara ɣ-d-icafeɛ. Tagnit tegguma lḥisab, dinna ara ɣ-d-icafeɛ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay ɛziz yisem-ik Allah. Ad d-awiɣ asefru. Ahat zemreɣ ad d-iniɣ, axaṭer tameṭṭut taqbaylit mazal tesɛa leqyud ar tura. Leqyud i tt-yeṭṭfen. Aṭas i nettwali tullas ar tura akkagi bɣant ad xedment, surtout deg wannar-agi n tẓuri, mazal lwaldin, yernu toujours neqqar d tameṭṭut i iḥeqren tameṭṭut. D tameṭṭut i icekklen. Alors, nekkini rriɣ-asen-d i wigad ahat yettḍebbiren ɣef wiyaḍ, rriɣ-asen-d awal, rriɣ-asen-d ahat ṣṣerf-nsen. Qqareɣ-as, ur ttḍebbir fell-i, ur ttḍebbireɣ fell-ak. Ma yehda-k Ṛebbi, lhu-d d lḥal-ik. Ma tettalaseḍ-iyi, ad k-xellṣeɣ ayla-k. Ayen akka iḍelli, ulac wi d-inudan. Imi teḍyeq fell-i, tetterɣem ur twalam. Ma tettaḍsam deg-i, ad tferḥem d ayen kan. Ad tḍebbirem fell-i amzun d llufan. Ay xeddmeɣ ass-agi d Ṛebbi i t-yefkan. D tamedyazt ayagi, ayagi ad yestufan. Tegzem-iyi afriwen ur ẓriɣ acimi. Iḍelli ferḥeɣ-awen imi tewwḍem lebɣi. Fell-i ara theddrem ay agad Ṛebbi. Wi yenɣan tixsi yak d idammen-is. I Ḥend Umerri, wi suffɣen ṛṛuḥ-is. Amezruy ad wen-d-yili uḥdiq yaf-as ixef-is. Amezruy ad wen-d-yili uḥdiq yaf-as ixef-is. Dɣa aql-aɣ deg wass lɛid n tmeṭṭut. I tazwara, am t-id-hduɣ i kemmini, i yemma, i tyemmatin akk anda ma llant. Win yesɛan tayemmat, ad s-tt-iḥrez Ṛebbi, tin yemmuten, ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Win i d-yeggran s teɣzi n leɛmer-is. Ad t-hduɣ akk i tlawin n ddunit anda ma llant, i tlawin akk i rebɛa tɣemmar n ddunit. Kra n tidak iḍuḥen ɣef tmaziɣt, kra n tin yemmuten ɣef tmaziɣt, ssawaḍeɣ-as ṛṛeḥma ass-agi. Bla ma ttuɣ yessetma, bla ma ttuɣ tilawin iɛekkuren akken ma llant, ad sent-iniɣ ata i lxaṭer-nkent. Qqareɣ-as, rriɣ tajmilt i yemma. Ɛzizen tasa, tin akken i yi-d-irebban. Fell-i terwa lmeḥna, ur teggan ara, awi-d kan ad d-imɣureɣ. A Sidi Ṛebbi ɛzizen, efk-as ṣṣeḥḥa, ternuḍ-as teɣzi n leɛmer. Yemma ṭṭejra n leḥlu, ilahi lala, yemma ṭṭejra n leḥlu. Tesdari-yaɣ deg unebdu. Allah ya Ṛebbi, tesdari-yaɣ deg unebdu. Mi ḥezneɣ ɣur-s ad d-aseɣ, ar ɣur-s ad d-aseɣ. Ay tṣebber mi ara ttruɣ. Yemma ṭṭejra n ččina. Allah ya Ṛebbi, yemma ṭṭejra n ččina. Tesdari-yaɣ di ccetwa. Ilahi lala, tesdari-yaɣ di ccetwa. Mi neɛya ad nerzu ɣur-s, ad nerzu ɣur-s, ad ɣ-tessenqes di lmeḥna. Rriɣ tajmilt n Myasa, inna Myasa, tin akken ɛzizen am leɛmer. Acḥal i d-tefka deg isefra, d-tefka deg isefra, u yerna iḥubb lxaṭer. Mennaɣ-am teɣzi n leɛmer, yid-m ad neḥḍer. Am kunwi am tarwa merra, mennaɣ-am teɣzi n leɛmer, yid-m ad neḥḍer. Am kemm am tarwa merra. Imi yal tazwara tesɛa taggara, aql-aɣ nfukk-d, tewwi-d tamacahut n Myasa, tewwi-d isefra, imi d agerruj ameqqran. Xas lukan neqqim nekk yid-s akka, neɣ kunwi yid-s akka, ayen d-iqqim i leɛmer-nneɣ, ur tɛeggum ara deg-s. Maca yal tazwara tesɛa taggara, nettat ur teṭṭef di lweqt, ilaq ad s-neg quand même amkan anda ara neḥbes i wakken ad nɛiwed ad nebdu tikkelt nniḍen. Ad ssiwleɣ i Merzuq Gerdu, ad d-yini ameslay ɣef Nna Maysa, mi iḥemmel-itt aṭas i d netta. Yerna ixdem-as-d akadu ass-agi ad as-t-yefk. A Merzuq, ya qerreb ihi ar Nna Maysa. Qerreb-d a Merzuq. Allah ɣaleb, umbeɛd ma d-yeǧǧan. Di tazwara, a sidi Nna Maysa, merḥba yes-m. Ad kem-cekkreɣ aṭas, aṭas mi d-tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Sɛiɣ yemma akken xas tagi d yemma tis snat. Ẓriɣ belli ḥemmleɣ-tt aṭas, aṭas. Teɣzi n leɛmer-im a Nna Maysa. Nekk xedmeɣ kan d akken asfayed amecṭuḥ axaṭer deg umkan aql-ikem am yemma, aql-ikem d yemma tis snat. A yemma ttxil-m ur ttru. Deg wul-nneɣ mazal tzedɣeḍ. Dayem ɣer zdat ddu, ur kem-id-iḥebbes unebdu, ur kem-id-iḥebbes uɣurru. Ma d aǧǧas leḥkem, muḥal ad d-icreq yiṭij-im, dima fell-am d asigna. Xas i d-ḥekcem ɣef wul-im, deg wul-nneɣ mazal theddreḍ i lebda. Ncallah teɣzi leɛmer-im a Nna Maysa. Ad iḥrez Rebbi arraw-im. Nna Maysa, xedmeɣ-d anjas d amecṭuḥ kan akkagi. Id-hduɣ ass-agi.